Lungdamna Lai Siangtho Johan a lian 6, a neu 60 pan 69 ciang. A nungzuite tampi in hih thu a zak uh ciangin, "Hih thu a haksa mahmah hi, kua in sang thei ding ahi hiam?" a ci uh hi. Ahi hangin Jesu in tua thu hangin a nungzuite a phunna thu thei ahih ciangin amaute kiangah, "Hih thu in note lungnop lohna hong neisak ahi hiam? Mihing Tapa ama omna ngei-ah a kahtoh kik note in mu le uh cin bang na ci uh diam? Bang na ci ding uh hiam? Kha in nuntakna hong pia a, pumpi in a kimanna om lo hi. Note tungah kong gen thute in kha le nuntakna ahi hi. Ahi zongin note lakah a um lo pawlkhat na om lai uh hi," a ci hi. Bang hang hiam cihleh a kipat cilin amaute kua teng in um lo dinga kua in lehhek ding cih Jesu in a theikhol khin zo hi. Tua ahih ciangin amah in, "Hih thu hangin ka Pa in phalna thu pia kei leh ka kiangah kuamah hong pai thei lo hi, kong ci khin zo hi," a ci hi. Tua huna kipanin a nungzui mi tampi kilehkikin Jesu zui nawn lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in 12te kiangah, "Note zong kei nong taisan nuam uh hiam?" ci-in a dong hi. Tua ahih ciangin Jesu in 12te kiangah, "Note zong na paikhia nuam uh hiam?" ci-in dong hi. Simon Peter in, "Topa aw, kote in kua zuana pai ding ka hi uh hiam? Nuntak tawntungna thu na kiangah a om hi. Nangmah in Pasian mi siangtho na hi hi, ci-in kote in umin kong thei uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.